Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or member ain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorí mor muhtaram bái ain beggún bála asó, alhamdulillah, añí bála así. Hás gorí de asé, aziya ekkán de asé, Mog bagir torfóttun de asé, 21 tarikor din bono, Eprilor 21 tarikor din, ekkán de asé Mog bagir torfóttun házinna niyeli no faribó de, héndilla hoiyé de, ekkán de asé amin thok goijjé. Yíanor mazé bout dóilla dóilla gorí leikké Mog bagir torfóttun. Iín huá foredde kiyólla, iín añárar báiyainde zani fare fán, fura koume zani fare fán. Moge ki hoódde, Bormaye ki hoódde, iín añárattun, dini sairottú ki hoódde, añárattun iín zani fara foribó. Iín zani faillé be, taráttun añáráre ki goríbolla mon de, añára ki óiyum de, iín añára yián buzí fariyum. Iín buzí faribólla buli translate gorí diya foredde, buzí né báiyain. Yar baade de asé hoódde, héndilla de asé Arkanor mazé de asé Bormar zalem military loi Mog bagi terrorist loi. Bono, tarár terrorist hoilé golot no óibo, terrorist behétalla. Héndilla Mog bagi loi de asé, zalem military loi de asé, beca beci zobordos hámla solodde Arkanor mazé híyanolla buli. Ar Butidong, Moundo, Eng, Tendui. Héndilla zaga hínor mazé beca beci maramari solodde híyanolla. Butidongor Sakaka Senga, ziyán niki tarár gáñthi asé, military gáñthi asé, yián de asé Mog bagir torfóttun de asé mari loi félai de híyanolla buli beca beci larái bari aiccé buli yó tará leikkiya. Beca beci larái, zobordos larái solat asé, héndilla hoi leikkiya. Yar baade tolottí hísab mazé lekédde, héndilla de asé, cúm hái giyói de, laráir mazé cúm hái giyói de, héndilla zalem military ókkole, héndilla de asé, kissú kissú manúic loi mili baade, bazare adde lumure pedi boga ókkolore tará penti gorí dibolla kucíc gorédde híyanolla buli, Musolman ókkolore tará daki loi zai, tará military tomra ókkol di baade de asé, héndilla estemal gorédde híyanolla buli de asé, Musolman ókkole de asé, hátiyar dóri baade de asé, gorá foredde híyan, ami ami gorédde híyan de asé, beci ekkán de asé, ekkán niroc ham, héndilla hoi edde, duniyar mazé de asé ekkán niroc ham buli edde leikké. Yar baade lekédde, héndilla lumure pedi boga híyan de asé, military, zalem military hókumotor torfótti re re cá cíci de asé yián penti gorí dedde híyano añára lot fair, héndilla hoi leikkiya. Tolottún lekédde Mog bagi aró, héndilla de asé, Musolman ókkole de asé, hátiyar dóijje de Musolman ókkole de asé, ar de asé, military loi mili baade de asé, tará military tomdan loi baade de asé, ar Mog bagi ókkolore de asé, Mog bagi ókkolore de asé, tíkkai gorédde híyanolla buli, tíkkai gorédde híyanolla buli, Musolman ókkole de asé, Musolman ókkolore de asé, héndilla, mal cómana ókkol, héndilla de asé, sur gorí, dahaiti gorí, loi zargói, ar de asé, Musolman hátiyar dóijje de tará gór bari ókkol furai di félar, ar de asé, héndilla de asé, maincóre gór sára begór gorí félar, iín beggún elzam deddiya. Tolottún aró hoódde, héndilla de asé, beca beci zobordos maramari solodde híyanolla buli, Moundo mazé asé de héndilla manúic ókkolore lungcure faibol, hefazoti faibolla buli de asé, ar 2024 Epril macor 21 tarikor din házinna bar kúli neli no faribá buli hoiyé de amin thok ciya gorí diyé diya. E amin thok ciya yián gorónor moksod óilde ar zedún niki Moundo adde Butidong elakar mazé bono ze maramari soler, e endilla zagar mazé asé de pitu lutu ókkol hefazot faibolla buli de asé, Mog bagir torfóttun yián de asé, sóre sóre bono, cutin tadin piu goijjé buli de asé lekí diya. Yián ekkán Mog bagir torfóttun de asé, statement hísabe niyalai diyé de, tará Musolmanore elzam be di de. Musolmanore hár ekkán tará ehón hotá lekédde social mediar mazé hondilla, sirif musolmanore elzam dibe tará hotá battiri gorí lekédde asé. Te yián de asé añára gom gorí añárattú báfi saá foribó, buzá foribó, Mog bagi añárare ki banaitó saádde yián. Ar duniyar International Human Rights Organization ókkole de asé héndilla musolmanor hélaf hotábattiri, musolmanor loi ettó de gorí hotábattiri ókkol hoilé ítara inore de asé doilla badilla gorí ókkol juab de. In yiáno añárar torfóttun héndilla Mog bagire doilla badilla gorí añárattú yó juab dibolla buli fencing sencing ói táa foribó de yián. Ekkán de asé uottún Burmese zubanor post, ar yián de asé VOA zibá niki channel asé Burmese, ibáttun de asé publish goijjé. Hás gorí añárar Rohingya báiyain ókkol zedún niki asó beggúne de asé aró dua goró de ki añárar zedún niki Bormar zalem hókumotor tole ar Mog bagir hókumotor, zalemor hókumotor tole zulum hádde Rohingya báiyain ókkol asó, zedún Rohingya dukkót hálotot asé, beggúnor mamala joldittú joldi hól ó fán de asé, beggúnottú dua yó gorón sa. Yar bade de asé post yiánor mazé hoódde, héndilla de asé Mog bagi loi de asé, Bormar zalem military hókumot loi de asé, Mongdur uttore de asé, zobordos jong solodde, híyanor etobare Rohingya ókkolor uore beca beci zulum ódde híyanor mazé, héndilla human rights organization zibá niki asé, héndilla de asé duniyattún de asé dóri giyé de híyanolla buli de asé, Mog bagir torfóttun de asé wafes híyanore juab diyé buli hoiyé. Tolottún aró lekédde héndilla ziín niki human rights organization zibá asé, ibár torfóttun de asé ziín aiccé Allah ókkol de asé tulí dóijje Rohingyar uore zulum sita solodde, héndilla Mog bagi loi adde Bormar zalem military loi hókumot loi mili Rohingyar uore zulum solodde híyan, héndilla international community human rights zibá niki asé, ibár torfóttun dóri dóijje de híyanor mazé Mog bagir torfóttun de asé híyanore gollot estemal gorí bade wafes statementor maiddome juab diyé buli yó héndilla lekkiya. Tolottún aró hoódde héndilla Arkanor uttore de asé zobordos hámla solodde híyanor mazé héndilla de asé Aretha Pitulutu ókkol morot diya asé, héndilla górbari ókkol zalai di félaidde asé, héndilla din ba din héndilla bari aiyédde híyanolla buli de asé musolmanor hálot beca beci nazuk ar beca beci dukkór hálotot zindigi gorá foredde híyanolla buli de asé human rights organization Kuladama Mahamingi zibá niki asé, tarár torfóttun de asé dóri táikke de híyanolla buli 2017 mazé military ókkole Rohingyare genocide goijjé de, héndilla zulum goijjé de híyan loi ekku doilla gorí de asé Mog bagir torfóttun de asé hín héndilla ekku doilla gorí de asé zulum gorí aiyédde híyanor mazé de asé human rights organization zibá asé híbaye Mog bagire de asé húciyar diyé de híyanot de asé zana giyé. Héndilla húciyari diyé de híyanolla buli Mog bagir torfóttun de asé héndilla wafes yíanore juab diyé buli yó tolottún hoi diyé. Tolottún aró hoódde héndilla Luwakuri Commission nam di bade de asé Aprilor 19 tarikor din de asé gotta din za Shillong pui goijjé de hére, ar Arkanor mazé solodde jong, Arkanor mazé solodde héndilla lorai, híbar hálot loi Arkanor hálot ki óibo de inor kessú mutallek meeting goijjé de híbar mazé de asé, ar kessú kessú maincé de asé híyanore suicide gorí bade de asé meetingot giyé de maincé híyanore, meetingot giyé de manúic hér bútottún kessú kessú maincé hínore tanatani gorí de asé gúri di raikké buli yó, acá Allah ókkolore gúri di raikké buli yó héndilla hoiyé. Héndilla de asé sóiyi sóiyi de asé, ar de asé nenge taga torfóttun de asé, yíanore de asé nenge taga atte añár torfóttun de asé, yíanore sóiyi sóiyi de asé, wafet ullai saádde héne tíkile, ar cín cín lin lin de asé, tóppa gorí de asé, hoi di faribó de hoiyé. Tolottún aró lekédde, héndilla Novemberor 13 tarík din óite cúru gorí de asé, May macor 21 tarík foijjonto, héndilla manúic moijjé de, ar 179 zon manúic deñra moijjé, ar deñra faiyé de asé 468 zon manúic deñra faiyé. Hér bútore 50% foijjonto Rohingya góllila asé buli hoiyé. Duk faiyé de hér adde moijjé de hér 50% Rohingya góllila asé buli Mog bagir torfóttun híyanore jelas gorí hoi diyé buli. Héndilla Mog bagi loi Bormar military zalem hókumot loi larái solodde hér bútore Arkanor hé saidottún de asé 3 lakor uore de asé manúic refugee-r halotot mazé de asé netheng gorá foredde híyanor mazé 15% Rohingyattún, Rohingya de asé dóka di boni góilla asé buli hoidé. Yíanor mazé ekkán de asé añárar zedún niki Rohingya báiyain ókkol asó, zedún niki lekáfora gorí fare de báiyain ókkol asó. Báiyain, koumor ham hoidé hín ezzonor ham no, sirif ezzone goríbo, ezzone añáráre gorí dibo, yían no. Koumor ham hoidé hín ze zettí fare ettí lami lami gorón the most important. Kiyólla hoitó sailé, zetará lekáfora gorí fare, tará lekáfora loi fight goró. Zetará moidanot asé, tará moidan loi fight goró. Zetará niki zoban asé, bála bála advice di fare, bála bála knowledge di fare, endilla bála bála knowledge ókkol ebbe ebbe respect gorí, ape kuñi thópen gorón beci important. Ze honó uggwá bái lekáleki gorér bái íba age zarén goillé bái íbare beggúne dóradóri gorí mumikká tuli dibolla kucíc goijjó. Ze honó uggwá bái de asé sóiyi advice der bái íbare yó de asé beggúne ape gorí de asé bol di bái íbare mumikká loi zai dibolla kucíc goijjó. Yíanor mazé añárálla buli beca beci faida yó dikomor. Aijja asó, kissú kissú Rohingya zulum háiye de, kissú kissú Rohingyar górbari ókkol fura di félaiye de. Yíanor hélaf, Mog bagir hélaf awaz tulonor zoriya de asé, héndilla human right organization ókkole zani fariba de, Mog bagire húciyari diye de héen óite gele, óito fare, incállahul aziz, mumikká aró de asé, héndilla sóiyi sáte añára ham gorí zai de héen óite gele, Rohingya asé de Arkanor zobinor mazé, Rohingya zedún niki asé, beggúnor hálot de asé, din bodin bodoli zaibo de híyan. Ocántir hálotottú cántir hálotot mazé aibó de híyano, incálla, pakka pakki Allar uore ekin asé. Yíanor mazé añára beggún óite ettefak ói, unity ói bade, zedún niki Rohingya asé báiyain, zedún báiyain de lekáfottor gorér, ar ze honó uggwá bái de asé Mog bagir hélaf, héndilla Ingras zuban loi, héndilla dorhás ókkol gorér, bái híbaré zai edún beggúne share gorí, zendilla gorí fare, héndilla gorí de asé, inore mumikká loi zai. Hañttoke international community-r hañsé buzito foóñsaban. Kiyólla héen hoilé Mog bagiye de asé asá asá de zuab dedde, tará no goré buli de zuab dedde. Yían de asé duniyai furafuri hoi fare de ki, ín furafuri Mog bagi loi, military loi Rohingyare zulum goródde cúru goijjé de, zulum gorá moto cúru goijjé de yían duniyaiye zani fare de yíano. Añárattún de asé, ehónor hálotor mazé de asé, ar kissú kissú báiyaindóre advice di di asé. Añárattún ehón solodde situation ibár mazé, hálot solodde ibár mazé, Arkanor mazé hálot ze dur niki soler, hé dur gorí de asé añára hoó suna goríyum. Ar teijja hóborore de asé añára, sóiyi hóborore añára mumikká aní tuli dóriyo. Ar Arkanor mazé zeddúr niki nosolor, héddur gorí hóborore añára mumikká aní baade de asé, héndilla baár decór mazé netheng gorédde, héndilla báiyaindóre dilor mazé hóf fodai nogoron, gorí nodon saiyó hoito mone hoór. Kiyólla hoilé tíkile, honikka sóke nodikkér ek nombor. Dui nombor mazé internetor connection nái de tolla buli. Fottek ezonottí Arkanor uzu diyan. Ar hóbor báttirir de asé, zeddúr gorí niki Arkanor bútottí faiba, héddur gorí de asé publish goríbolla kucíc goríba. Ar ziín sóiyi hóbor asé, iínoré añára mumikká aníyum. Ziín sóiyi ham asé, iín mumikká goríbolla kucíc goríyum. Ziín koume cánti fade ham asé, iín mumikká goríbolla kucíc goríyum. Ar yar agottún goijjí de, endilla ham iín añára nogoríyum. Yar agottí ki goittó saiyé de, sirif nam tuwaibolla kucíc goijjé, sirif cít loibolla kucíc goijjé, sirif tiya hamaibolla kucíc goijjé. Yíanolla buli Rohingya dorbedor ói zargói de yían sóke dikír, dorbedor ói zaibói de sirif unity no tákile. Añára mumikká yar age goijjí de híinoré añára minus gorí feli. Mumikká uggúa koumoré basan hoó de yían beca beci ekkán sokto doro emtihan. A community is the safe, the most difficult exam. Community uggúare save goron, uggúa koumoré save gorí rakón beci dóñr ekkán sokto doro emtihan. Emtihan inor mazé añárattún asan sáte añára fas ói no farim. Emtihan inor mazé fas óite añárattún ki lagibó héen hoilé unity lagibó, añárattún biccác lagibó, añárattún himmot lagibó, añárattún politic lagibó, añárattún elóm lagibó, añárattún foicá lagibó. Iín beggún añára colon gorí bai añára raitun añára loi fariyum de. Añárattún hár tokkar manúic zorulot, hár elómdar zorulot, hár advice dede manúic zorulot, hár bála mocuwara dede manúic zorulot, hár hók kanunor uzu matede manúic zorulot. Iín añárálla zorulot. Endilla endilla manúic añára mumikká lot faileyó, iínoré añára mumikká loi zaibálla kucíc goríyum. Yián mottor hottún fura koumoré message. Ottún de asé, translate gorí diyé de hotá híyan loi. Ar kessú mumikká Mog bagir hélaf zulum gorédde héen hoilé añára zulumor hélaf awaz tuliyum. Abas tulonor zoriya incállah Allaye añárar mamalare hól gorí dit fare, hól gorí dibo incállah. Beggún ettefak ói den kuli. Beggún ettefak ónor zorurot, beggún unity ónor zoriya zorurot. Unity is the most important. Unity hoide am beci dóñr ekkán nahayet zoruri. The power of unity weapon the world. Ettefak tákile duniya foijjonto nahadiya di fare. Yián añárar bútore táa foribó. Ek nombor añárar bútore ettefak táa foribó. Añára beggúne ek tibir boi ek abasor tákile incállah añára right añára faiyum. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.